Bir. Bebeğim ağlıyor. 1. Bebeğim ağlıyor. Ne? Bebeğim ağlamıyor. Herhalde ben yanlış duymuşum. Hadi sen uyu gülüm. 1. Uyuyun bari. Gene bebeğim ağlıyor. 1. Bebeğim gene ağlamıyor. Ne? Bebeğim gene ağlamıyor. En iyisi ben bu çocuğun odasına bir kamera koyayım. 1. 1. Şuraya koyayım. Tamam Allah. 1. Bir şey izleyeyim bari. 1. Unuttum, çocuğumu izleyeyim. Kedi yapıyormuş her şeyi. En iyisi kızımın yanında uyuyayım ben. Geldim kızım, bu sefer seni kimse rahatsız edemeyecek.